بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Дала мукъалахь 278-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة قول الشهادة بعد الفجر والمغرب. Дела цхьаъ вар тоьшалла деш далош долу дешнаш алар, Ӏуьйра ламаз дичи, пхьуьйра ламаз дичи а. Цунах лаьцна хьахор ду-кх. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, жайна яздинчо: أعظم شيء في الإسلام هو شهادة التوحيد. Бусалба динехь уггар сийлахь долуш долу хӀума, иза и Дела цхьаъ вар тоьшаллахь дар ду боху. ولا يقبل, боху, من المرء شيء قبل توحيده لله. Къонахчуьнгара цхьа а хӀума къобалдийр долуш дац, боху, цо и Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа бен. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن, боху. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадисехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз ибн Жабал бохуш верг Йемен махка дӀахьажийнера боху, цига вохуьйтуш вара цо иза. فقال, элира цо цуьнга тӀаккха, дӀавахийтале, дӀавахале цуьнга весет деш, цуьнга дан дезарг олуш: ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Цигахь болу нах кхайкхахь, Дела воцург, кхин АллахӀ воцург, кхин цхьа а Дела ма вац аьлла долуш долу, Дела цхьаъ вар даше кхайкхахь уьш, элира боху, и тоьшалла даре. وأني رسول الله, ша пайхамар ву аьлла, цара тоьшалла даре кхайкхалахь уьш аьлла. فإن هم أطاعوا لذلك, нагахь уьш оцунна хьуна муьтӀахь хилахь, فأعلمهم, ахь цаьрга хаийталахь боху, أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Ахь цаьрга довзийталахь, хаийталахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, фард дина, парз дина тӀедиллиний царна пхи ламаз, хӀора денахь, буса а. فإن هم أطاعوا لذلك, уьш нагахь цунна муьтӀахь хилахь, فأعلمهم, ахь цаьрга хаийталахь боху, أن الله, Дала, افترض عليهم, фард дина царна тӀедиллиний хаийталахь, صدقة في أموالهم, церан бахамашкахь царна тӀедожийна закат дуй, и закат цара дала дезаш дуй, تؤخذ من أغنيائهم, церан бехаш болчаьргара хьаоьцур ду иза, وترد على فقرائهم, церан таро йолчаьргара хьа а эцна, церан къенах буй, церан мисканах буй, оцаьрга дӀадерзор ду и. Цундела оцу хьадисехь хьахийнчунна: فأجر قول شهادة التوحيد, боху, كبير للغاية. Оцу Дела цхьаъ вар тоьшалла дуй, оцу дешан ял барам чот йоцуш йоккха ю хьуна боху. Ткъа пайхамаран суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна и шахӀадат даладар иттуза, دبر صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Иштта маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа алара хьуна цо и боху. ТӀаккха и воллушчунах тера дара хьуна боху: يستقبل النهار والليل بهذا التوحيد المطلق. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏуьйранна и аларехь, суьйранна и аларехь дуьйна тера дерг хӀун дара хьуна аьлчи, оцу шахӀадатций, оцу Дела цхьаъ вар тоьшаллиций шен де дӀадоладора цо боху. ТӀаккха буьйса тӀееанчу хенахь, и буьйса тӀеяра оцу шахӀадатций дӀадоладора хьуна цо боху. فعن أبي ذر رضي الله عنه, оцу Абу Заррех лаьцна дийцина, Делан Расула, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: من قال في دبر صلاة الفجر, ша аьлларг мила велахь, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, وهو ثان رجليه, шен и ши ког чу саттийна а волуш, ай, эттхьаг доьшуш долу хьал дуй, вай охьаховшуш долу хьал, эттхьаг доьшуш долу хьолехь волуш, шен ши ког саттийна а волуш, хиъна Ӏаш волуш, и хиъ Ӏар цо хийца а хийцале, и шен хиъ Ӏар, эттхьагехь хиъ Ӏаш волуш санна долу хиъ Ӏар дуй, и цо шен хийца а хийцале, ай, меттахвалале, дӀа а карчале, хьала а гӀаьттина кхечухьа дехьа а валале, когаш хецале, ша дерриге юкъадогӀур ду-кх циге. قبل أن يتكلم, цхьанне дега шена уллехь волчуьнга вистхилале, цо алахь боху: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. И дешнаш цо алахь, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела ма вац, وحده لا شريك له, ша цхьаъ волуш, шеца накъост воцуш цхьа Дела ву иза. له الملك, массо а паччахьалла цуьнан ду-кх, وله الحمد, берриге а хастам цуьнан бу-кх, يحيي ويميت, хӀума дендолуьйтуш верг, долуьйтуш верг и ву-кх, وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь тӀехсов ницкъ кхочуш ву-кх иза, бохуш долу маьӀна ду эцу олуш долу оцу дешнашийн. И дешнаш цо алахь боху, ша меттахвалале, ша уллехь волчуьнга цхьанне дега къамел дале цо уьш алахьа, 10 مرات, иттуза. كتبت боху, яздийр ду хьуна цуьнан боху, дӀаяздийр ду хьуна цуьнан, له 10 حسنات, 10 диканиг дӀаяздийр ду цуьнан боху. ومحي عنه 10 سيئات боху. 10 вониг дӀа а дойур ду цунна тӀера боху. И дӀадойур ду бохуш долу дош Дала дара, гечдийр ду бохуш дашелла чулацаме ду боху, и дӀадойур ду боху. Ай, цхьа а лар цунна юьсур йоцуш, ахь дина долу 10 вонаха 10 вон хьуна тӀера дӀадойур ду хьуна боху. ورفع له 10 درجات. 10 дарж хьала а доккхур ду хьуна цуьнан боху. وكان يومه ذلك боху. Оцу денахьа, оцу шен оцу денахьа, كله, и дерриге де чулоцуш, хир ву хьуна иза في حرز من كل مكروه. Массо а вочу хӀуманаха ларвина хир ву хьуна и боху. وحرس من الشيطان. ШайтӀанах ларвийр ву хьуна и боху. ШайтӀанах Ӏалашвеш хир ву хьуна иза. ولم ينبغ لذنب. Цхьа а къа дуй, цхьа а къа. Цуьнан там болуш ма дац хьуна боху, أن يدركه. Цуьнан тӀекхача, ай, и хӀаллакван. Цхьа а цуьнгара дер долу къино и хӀаллаквийр ма вац хьуна боху маьӀнехь ду иза. И дешнаш и Ӏуьйранна олуш валахь, суьйранна и олуш валахьа, ولم ينبغ لذنب, цхьанне къин там болуш ма дац хьуна, أن يدركه, и хӀаллакван, في ذلك اليوم, оцу денахь. И цо и аьлла долу, и дешнаш олуш цо и шен дӀадолийна долу де дуй. Эцу денахь цуьнгара цхьа къа даьлча, и хӀаллаквийр воцуш къа хир ма дац хьуна иза, цхьаъ доцург. إلا الشرك بالله. АллахӀ Делаца накъост лацар дуй, и къа цуьнгара ца даьлчхьана. Ткъа оцо хьан дерриге хӀума догӀуш ду, оцу Делаца накъост лацаро. Дала лардойла вай цунах. Керстаналлех и долун дела, и Дела цхьаъ варций, бусулба динций бухехь и догӀуш доцу дела, дуьхьал и долу дела, динехь долуш долу хӀуманна и Дела цхьаъ варций, юххе цхьа а агӀор и догӀуш доцу дела, оцу Делаца накъост лацаро дохор ду иза. И доцург цхьаъ а нагахь и Ӏуьйранна, ша ламаз динчул тӀаьхьа шен меттахвалале, цхьанне дега вистхилале, цо и дешнаш алахьа, эцу денахь цуьнгара цхьа къа даьлча, оцу къино и хӀаллаквийр вац хьуна боху, нагахь цо дуьхьал и Делаца накъост лацарций керстаналла цо ца дахь. Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. وزاد ابن حبان في روايته боху. Оцу Ибн Хьиббан бохучо шен риваятехь далийна хьуна Абу Айюбас дийцина хьадисехьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира хьуна: ومن قالهن, и дешнаш аьлларг, и вай хьадийна долу дешнаш, إذا صلى المغرب, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа цо уьш аьлчи, دبر صلاته, шен ламазан тӀаьххье, ламаз чекхдаьллачул тӀаьхьа, فمثل ذلك, и санниг хир ду хьуна цуьнан, ай, оцу дешнаш и шахӀадат, Дела цхьаъ вар шахӀадат даладала, и дешнашех хьаболуш болу вай бегге хьехийна болу пайданаша, уьш хир бу хьуна цуьнан, حتى يصبح, суьйранна цо алахьа, Ӏуьйре кхаччалц боху. Ткъа Ӏуьйранна, суьйранна вай и ала кархдалахь, вай и ала кархдаьлча, вай и лелийча, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вочу балхах лардеш, шайтӀан мекарлонах лардеш, шайтӀан гӀонах лардеш, вайгара яьлла йолчу ледарлонах, къиннах вай хӀаллакдойтур доцуш, и Делаца накъост лацар къа вай ца дичхьана, Дала лардойла вай цунах. Дала Ӏалашдийр долуш, вуно боккха пайда болуш, инзаре йоккха ял йолуш дешнаш ду-кх уьш. فهذه الشهادة الجليلة боху. И сийлахь долу и тоьшалла. بهذا العدد. Оцу дагардаларшций ахь аьлча, ай 10, дукха дац уьш. لن تأخذ боху إلا دقائق معدودة. Хьоьгара эцахь цо масех минот эцахь, кхин хан йойур ма яц хьан цо. فلا نحرم أنفسنا من أجرها. Ткъа дуьйгӀана и дешнаш алар йолах вайша ваьш ма дахийла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.